Mi ta realmente felis ku e éksito di partisipashon di Aruba ku 30 komersiante den Agroalimentaria 2025. Esaki nos por mira ku ta demostrá klaramente e demanda grandi ku tin pa produktonan for di Repúblika Dominikana. Un bes mas, Aruba ta sigui di e manera aki posishoná su mes komo un sosio estratégiko den Karibe. E delegashon ofisial di 30 empresario arubiano liderá pa Departamento di Asunto Ekonómiko, Komersio i Industria, DESI, a sali di Aruba dia 28 di mei pa Santo Domingo, Repúblika Dominikana, i ta partisipando aktivamente den Agroalimentaria, ku ta un di e ferianan agríkola mas importante di e region, ku ta tuma lugá di 28 te ku 31 di mei. E mishon komersial aki, ku a wòrdu organisá den kolaborashon estrecho ku e Konsulado General di Repúblika Dominikana na Aruba, ta parti di e vishon di gobièrnu ku ta enfatisá e importansia pa buska solushonnan konkreto pa mitigá e impakto di oumento di preis internashonal i pa baha e kosto di bida na Aruba. Mi mester enfatisá ku Agroalimentaria ta brinda un oportunidat importante pa komersiantenan arubiano, pa menshoná algun, ku nan por establesé laso direkto ku produktornan i eksportadornan dominikano, amplia nan ret di kontakto den Karibe, deskubrí produktonan agríkola i bebida di kalidat i naturalmente tambe eksplorá oportunidatnan di kolaborashon i invershon ku lo benefisiá Aruba den largo plaso. E partisipashon di Aruba den Agroalimentaria 2025 ta reflehá un kompromiso firme di gobièrnu i sektor privá pa traha huntu pa konstruí un futuro ekonómiko mas fuerte, diversifiká i sostenibel pa e isla.